adesso? Sì. Cioè, troppo. One. Oh yeah, it was like lightning. Everybody was frightening, and the music was soothing, and they all started grooving. And the man at the back said, everyone attack, and they turned into a ballroom blitz. And the girl in the corner said, fire on the one, and it'll turn into a ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Ballroom blitz. Parte o no? Mi chiede? Per un attimo così. Dai, lei porta i chiacchi. Vabbè. Pernica? No, come no. Come aggregarmi? Aspetta che non è stanno. Non è stanno ora. No. Þú vel ekki að tjarta svona? Síðan fá ég en maður verður hættur þegar ég gerði það.
Um Flashing Hit. Sim, achei. Achei. Flashing Hit também. É que eu pegava. Tá bom. Agora trepa, trepa. Vamos. Vamos. E te olha como é, passa aí, passa aí. Mas isso é sal ali. Abre entrando. Ah, mas coisa isso. Puxa. Ah, acho que eu vou ficando por aí. Me vim aqui no cima. Non ha. Eu passo ali com o telefone, né? Que me. Se é o skitro, não paga. Ele deve estar, não. Ah, é. É troppo desejoso. Well, ¿qué es un video? No, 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 no. Machen wir hier, machen wir hier. Weiter mit dir. Machen wir Pentagidisch. Machen wir hier, Robert. Der Rücken ist mehr, der Rücken ist mehr. So. Du mir noch ein Mieter ab, der Taganin uno. Senti culta, alto no. Alto. Entrate dentro uno. Ah, es red flame, vinstra me en... Risa. Hable... Chau, pero... En la poca truma. Reiko, no, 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 Það er búin að þig. Ég er það. Það er svo ekki. Það er svo ekki. Það er svo ekki. Það er svo ekki. Það er það lengt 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 Ég farið mér bara yfir hér. Já, ætla að taka þetta fyrst fyrir bara þeir hérna. Já. Ok, maður farið fyrstu bræðið það? Maður tótt hana, getur. Það er okkur yfir hér bræðið. Já, það er okkur yfir. Kom með það svo nýður hann. Já, það er yfir. Og ég kem þarna. Tegur þetta sem þarna. Dreifu ykkur bara á bæði, ég þarf aðeins að... Bara. Ég skal fara baku bara. Já.
Það er kúldans eitthvað, ég er koma Haldið bráður þitt Inni veit á mig og getur Já Já Farið hann allum að ég og Gilvi erum í Farið hann Farið úr þessu og farið hitt á það Passið er einsér, horfður einsér Hanna brett að koma Erður þar ég kom með trommur aftur Já, máttu þau getur Akkur dráttar ekki minn sér, what the fuck? Akkur dráttar ekki skjöldurinn, nei, skjöldurinn Mitt dýr, mitt hringar Akkur dráttar ekki indringar Hörs Too close, you're too close to the wire! Too close, you're too close!